Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion nitu hatta Yesus Kristus. Adorakso taparade hata nitu hatta nagabi jamita di minggu ek Saudi, cumulu mahita martangyang. Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata nitu hata nagabi jamita di minggu ek Saudi tanggal 21 Mei 2020 ima natar surat di buku 2 Samuel 22 ayat sadaro di ayat pitu dohot topik minggu ditangihot Jehovah do suara ni bangsona. Tuhan mendengar seruan umatnya. Hujahama dihita ta paihuti hukma di bagasan rohat tabe. Dungi di hatahon sidapi matu Jehovah akahatane deon diari dungna pinadua ni Jehovah ibana sian tangan ni saluhut musuna doho sian tangan ni si Saul. Nin nama Jehovah duduluk batu diau dohot haporusakku jalasi padua au. Debatado partano batuaku marhapo satu ibana doau. Lubu-lubuku dohot taduk ni partuauku. Parodingodingaku dohot haporusakku. Si partupak diau. Ibana palua au sian uhum gogo. Sai hupa jojo do Jehovah natamasi pujione. Jadi malua maau sianaka musuku. Nunga pola dihaliangi aka obak ni hamatea nau. Aka sungai ni hajahaton manonggot yau. Nunga pola dihaliangi aka rate ni banua toru au. Dilikupi aka jorgong ni hamatea ni au. Jadi dinatar guguti au hujou do Jehovah. Jalahu pangiar angguku tu debataku. Jadi ditangihon ibana suaraki sian jorona. Jala tolhas angguki tu pinggolna. Ima hatani tu hatta. Di hamuaka amanami dohot inanami macai torangdo dibahid di bibeli yang go turpuk jami taon ima edde puji-pujian sian si David nyanyian syukur dari Daud. Pinomat adong dua hal na mangojar rohani si David mamuji-muji debata. Na parjulu didok disi ala na pinalua ni debatai ibana sian tangan ni saluhut musuna doho sian tangan ni si Saul. Heado tabereng tahe lali manang elang manakup deke di laut manang di sungai. Menukik do lalion sian gijang manakup deke nadiaiki. Jaladung dapot dihapit manang dicengkram lali ima dekei di patnai. Habang malalion naing mabuat dekei holan habang ibana mamitor medik ma dekei sian cengkraman ni lali i tuaiki. Totu sial madihilala lali na habangi. Alayang godeke pasti marulupuluk marohana rupani. Nasopola di pabua do tuhita. Kurang lebih songoni manuaing molo tagobarhon pengalaman ni sidapiton maradupon musuneng. Say songodeke na malua sian cengkraman ni lalina habangi may bana. Paduahon mamuji-muji ibana, bersyukur ibana tu debata, ala ditangihod debata suarana, ditangihod debata anggu-anggukna, ditangihod debata hui-huina, ditangihod debata pangiduanna. Tuhan mendengar seruannya. Oma Muse na mangojar rohani si David mamuji-muji debata. Ima na mangojar rohana bersyukur kepada Allah. Molo didok ditangihon, didengar, lapatan na diaturehon iba, diparrohahon iba, peduli tu iba, simpati tu iba. Jadi molo didok disod ditangihon, dadaholan sekedar dibigi rupani suarana daw. Alai diparrohahon ibana, diparrohahon iba.
taboto doa na humacit na manguluon. Dang ala na somar hepeng daong molo somar hepeng adong dope pamijaman. Pijam jole hepeng mi nin narupani. Hape laos pijam los dung ditagi ditikina gabe na managi ido disonggahi. Apala nasai mamitor nin narupani. Torbak ko nin namuse. Gabe parhepeng ido disonggahi. Nahumacit dang ala nasomangan manang nasominum. Molo somanga pe buido ditahan. Arong dojol matahan dang mangan sadari. Bahkan lubi siya ni. Dakpola pitor mate ibana ala nasomanga sadari. Paling do rupani lemas-lemas dang margugu. Jala dada ala naswadong arta gabi hacit tilalauna daw. Gudang nasomararta. Gajang-gajang do umurna. Justru akan nagudang arta naido sipata manang sebahagian nagabe hatop-patop lausian tanoon. Dada ala nasomar geleng. Dada ala naswadong dope jodohna. Haci dunian naswadong dope jodohon. Alai dang apalah hacitian. Sian musim duren sahatu musim rabutan. Laso marna dapot jodohna. Haci dunian alai dang apalah hacitian. Dada ala naswadong perkerijuan. Adong durupani ngamar taut-taun so rajupang aka kereju nagabe ulaun na tong dosa baribana. Dakpola itur gabe manik ko rupani. Ato nga hado nahumacit. Nahumacit ima molodang adong be na manangihoni ba. Olo do hatop struk jol masisongonon. Say makatay ibana dang adong na manangihon. Say manggoray ibana dang adong na maperdulihon. Dicuekin. Cuek sude bangswe. Isarani halak na tergudung rupani manang terlubang masuk ibana tu lubangi manang tu lubang na bagasi say manggoray ibana siani dang adong nara mangurupi dang adong na mabigi suarana. Iru na humacit. Jadi suatu tapikir rupani perkara na mekmet na so ditangihonon. Boy dui gabe masalah na balga. Saita pangido rupani asa diparrohaho kita, asa ditangiho jolo hita, alai matua suadong na paparrohahon. Dianggap iba songo belek-belek, o rapan-rapan, padok disi nina rohani nadi barupani. Alani macai sonang doroha molo adong dope nama nangihoniba. Las doroha molo adong dope nama parrohahoniba. Tabayakur rupani songon natoras sita say tapadok hata tatugelek tai alay dang adong nama nangihok kita. Daktagamun sujuk rohata hinorhon ni iyate. Olo masipata gabi haruar hata nasosuman sian pamangatai siapa manganna alaso marna ditangiho rupani suarana. Alani macai sonang doroha ala ditangiho dope iba. Tabayako majurupani seseorang ditiki aktipi bana karejo sudido olo manangihon ibana. Itangihon suarana hohom sudi. Alai dukso karejo be ibana disi katakanlah nunga paciun. Dangadong be nama nangihon, dangadong be nama pedulihon. Nah akasi songono majujut mabain marsahid. Contoh doi rupani. Hamu kadongan harujol mado dang manangihon iba nunga juk roha labohama molo debata. Buang muka tu hatta itu hita dang nabinoto be juk ni rohata rupani molo nunga songoni. Nunga say juju hita tu debata alai dang dia lusi juju tay. Nunga martangiang hita tu ibana dang meralus tangiak tay.
Mengalualu hita tu Tuhani ala ni haci ni sitaonotai ala idang dia tureho kita. Tergugut kita dungita dokma tolong Tuhan sainita metua suarong pertolongan. Jadi dak kinata rupanya kamang duho tamuinang molopola gabe sape adong nama dok Tuhan itu tidak ada. Atau dikatakan Tuhan sudah mati. Buasa gabe muncul akahatai adong pesimisme rupani disi kutu ala somar na ditangihon suarana gabe dido ibana ma na suadong be Tuhani. Yesui nunga mate be Tuhani. Jadi akapadohan si songoni na muncul dari rupani si anak pengalaman ni ibana merasa ibana dan ditangihon Tuhatai. Hamu kadongan merhiti pengalaman ni sidapiton doh nasinurahon ni mingguta sadarion ima minggu eksaudi say tangihon maswarak wali jahuba na diene siap pesalme 20 pitu ay pitui na laos di pasikok musim merhiti topik ni minggui ditangihon jahuba do suara ni bangsona Tuhan mendengar seruan umatnya. Di yakitonido hita sudi pabua dangadong suarata, dangadong seruan kita, tidak ada seruan kita, naso ditangihon debata. Tinggil do si pareon ni Tuhan itu mangihon anggu-angguk tai. Tuhan kita maha mendengar. Satabiamu dang nanengel Tuhan te, dang namaengol te. Dak tu narungu, tapi Tuhan itu maha mendengar. Harus utadok dope nunga diboto Tuhani nana yang sidohonota ngadiboto na dirohatai. Begitu respon na Tuhan itu hita ngahuboto na dirohami na sopolanin na Tuhani do tu hita rupani. Pengalaman ni sidapitomma membuktikan tu hita pabua natangido debata dia kasuara ni na jauh-jauh itu ibana hita pe molo jauh-jauh hita tu debata sai natangi honon na duhita marsuara mahita tajo maibana tadok maguar ni Tuhani tangi honon na duhita masalah na mungkin akamang dohot taminang adong do na juju tu ibana so tunga kana asing do diju wate gabi tulang na diju dak Tuhan na tulang gawin na rupan ala sabula langit na pasu-pasu ni tulangon. Hape pasu-pasu ni tuhatai sudi langiton. Dai dunwaing. Dak tu had diju tulang na du diju. Nian nalata dorah na deba. Arung dohala molo hacitan inung na du diju. Yesui among na. Inungui amangui nin na rupani. Hacit nai inung dangol nai amongin songonido molo tabu among na du diju rupani amang na diju amang tabu ne danin na do akan naung hidup baru na merahi molo didok oh Tuhan Yesus inna alania kamang dohot tamuinang sude mahita na mabigi jamitaon jo matuhatai uju dihagugotakko nang uju marlas ni rohaho. Jadi arong do jolma dung mentok duk tergugut di jauh tu hatai molo turpukon naing majuho tu hita unang matokola di tikii dohok manang dia kalas ni roha tajui bana. Na pasti ditangiho Jehovah doaka na jujau tu ibana. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami say pasu-pasu mahi jala paurato di bagasan rohanami be asa di parbuiho katami parbuena dinggan parbuena tonggi di bagasan Yesus Kristus martangiah kami tuho. Amin.